Et ça y est, le premier round qui a démarré. Au du feu, ils vont s'installer là-bas, jouer en acoustique, en discret. Moi, je vais demander à Henri Gallardo aussi de venir me voir ici devant l'estrade. Il est temps que les musiciens s'installent, qu'on parle un peu de ce Pignarroul et du pourquoi de cette belle fête organisée par nos amis. Salut les gars. Salut les gars. On va mettre la musique. Oui. Oui, pour moi, quand on monte, c'est l'escalade, et quand on descend, c'est le spéléo. Effectivement, ils sont descendus. Tout à l'heure, j'ai dit une petite bêtise, c'était pas le groupe l'escalade, c'est le groupe le spéléo aussi qui est là. La question, c'est moins qu'ils soient à côté, là, qu'ils soient en train de surveiller. Il était peut-être en local.
Attends.